Sevgili dostlar, işte bak ormandayım. Bülbülü böyle öttürüyorum. MP3 çalarla birlikte. Tam karşımda ağaçta ötüyordu, şimdi sustu ama kayıt aldım. Sevgili ötüm kuşları sevenler grup üyeleri. Ben Turgay Gültekin. Kendimi size tanıtayım. Merhaba arkadaşlar. Tam karşımda ötüyordu. Şimdi kayıt cihazımızla birlikte. Herhalde burada bir yuvası var. Tam bunun tepesinde ötüyor çünkü. Ama ben yuvayı göremiyorum. Geldi arkadaşlar, bak. Kapatıyorum. Tahmin nasıl çıktı? Yuvasının dibinde ötüyor. Herhalde yuvası burada. Görüyorsunuz, tam karşımda ötüyor. Ben onu çalıların içine görüyorum. Bak, hü hü hü. Bak, hü hü hü. Şafi harika bir yaptı, bak. Temizname. Bu bozuk. Bak, bu temizname arkadaşlar. Bunu boş, geç bunu. Vacile sak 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 sak. Vacilesin sonrasını yapıyor. Bunu geç. Bu bozuk. Hanik. Fax. Sonra da tititi bağladı. Bozdu. Hü. Bu sonu bozdu. Oo. Bir gaz vereyim. Hint kırı duydum, coşuyor. İçeride ama nerede bilmiyorum. Çimpara. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Al, orijinal çimpara. Bu da bir değişik bir name. Bak, bu da temiz bir name. Bu bülbül bir baba bülbül. CD'min yarısından çoğunu öttü. Ben gördüm, yukarı çıktı. Buyurun, duydunuz. Name benim CD'min aynısını yaptı. Bakın, bir dakika arkadaşlar. Bu harika bir name. Bak arkadaşlar, şuraya geç. Bak, dur biraz zoom yapayım. Duyuyor musunuz? Bak, ben görüyorum. Bak, bu da değişik baciles. Hay maşallah oğluma. Bıcık. Bak, Vayvelis vaciles.
Gaz veriyorum. Aferin oğluma. Devam ol, devam. Gaz çıla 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 çıla. Yukarı çıkıyor. Sevgili dostlar, bu kadar benden. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu aşkı her zaman yaşatalım. Ben samimiyetimle söylüyorum. Bu işin ne parasındayım, ne pulundayım. Sadece zevkindeyim. Her şeyin doğasını yaşayacaksın. Bülbül doğasına yakışır, kanarya kafesine yakışır. Ben onu bilirim. Duydunuz mu temiz bir name? Bunu kasetlerimizi çalarız. Bak bak maşallah. Hepinize ve kocaman sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şu an ormandayım. Şu etrafı size bir göstereyim. Şu güzelliğe bakalım. Bakın şurada da bunun yuvası var herhalde. Çok sıkı. Tam bunun üstünde ötüyordu çünkü. Ama içeri girsem paramparça olurum. Ay maşallah bak. Çok. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Ben görüyorum bak. Bak tam parmağım hizasını ötüyor. Bülbül gül dalına konar derler ya. Bu da çama konan bülbül. Biliyor musun maşallah? Bu çok temiz bir kuş. Bunu gece geleceğim sesini almaya. Hadi kapatıyorum arkadaşlar. Hadi selametle. Selamünaleyküm.